Kaulâ onèng lambâ' ngajhâr è madrasah diniyah, è compo' è dhâlemma mattowa. Nomer absenna nèka korang, mon ta' kalèro kana', nomer 10. Sana apalan bi' kaulâ èpangapallaghi è Mrètè, nomer 9 èpanggil, sè nomer 10 la bâdâ è adâ'. Bi' kaulâ, "Bâ, ma' noro' mènyo?" "Pagghun ta' kèra apal, Ustad." Langsung manjheng, Pak. Dhâddhi kita èsoro manjheng, la manjheng kadâ'. Iyâ ruwet, ki. Kèng, ta' langkong. Jhâ' ghir-ghighir rassa ra ghâllu. Tako' kèng jhât bibit, ro. Kèng rata-rata, sè cè' budhuna rata-rata, dhâng rata-rata, lo. Èbhâsa-bhâsaghi. Jujurân, ruwet. Tèmbhâng sè cè' pènter. Cè' pènter nè mon èpaneggu' pèssè bân kèyaèna. Ampo pas ghi' kennèng ènjhâm èko. Mon sè budhu ghuru asal ètanya'aghi, "Bâdâ pèssèna?" "Bâdâ èko." "È dimma?" "Ka'dissa' ghi' ta' èbukka' sakalè." Cèttèng sakalè. Kaulâ andi' compo' tong. Binè'. Bilâ èpaneggu' pèssè. Wah, wah, ta' lowang sakalè. Makè lèmor rupiah ta' lowang. Dhâddhi mon ètanya'aghi, "Dimma pèssèna?" "Ghânèka." "Bâh, engko' sè nyabâ?" "Èngghi." "Bâ ta' èpakalowar sakalè?" "Bhunten." Aro mon budhu, Mbah. Mon sè pènter. Padâ sampèyan andi' ana' cerdas. Orang cerdas itu rata-rata ingin serba tahu. Terro taowa, terro taowa. Penasaran, lo. Dhâddhi mon èberri'in maènan, lekkas rosak. Èparètèlè, lo. Mon sè budhu, ya serra jhâ' ta' èkamaèn sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus Kiai Faqih Irsyad, Kiai Haji Madhkur Abdul Wasi, Kiai Khairul Bahri, Kiai Fuad Hafid, Kiai Habibi Kafi, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja Ketua Takmir Masjid, tor sadhâjâ pengurus takmir. Sè molja sadhâjâ ca-kanca dhâri Majelis Sholawat Gung Muna sè ampon tèpa ghellâ' maos sholawat sareng madaih nabawiyah, malar moghâ nambâ'na barokah. Sè molja para bapa', para èbhu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Mator cangkolang, dhân kaulâ mondhut kaadâ', dhân kaulâ ampon èstona amit ka panitia pangara èpamondhurâ acara salastarèna umrowan. Tapè ternyata panitia tetap bersikukuh untuk tetap Dhâddhi dân ghulâ ampon persiapan mangkèn umroh. Dhâddhi ghi' entar ka kanto. Dhâddhi dân ghulâ mangkèn mènta bâri' polana mangkaddhâ. Maka bhung-sambhung du'ana dhâr salameddhâ. Sampèyan jhughân nè-sambhungnga du'a mandhâr salameddhâ. Aponapa dân ghulâ mator saka'dinto? Ka'dinto penerbangan ghi' ta' jelas dari Lion. Mangkana nèka persiapan. Mangkana ghulâ akan segera koordinasi marèna sareng sadhâjâna anggota-anggota rombongan dan segera ngecek langsung. Pon. Saporana polana bânnè nyambi nèng sabis, nyambi 10 bis. 436 jamaah. Dhâddhi bânnè sakonè'. Cokop lesso pèkkèran. Èstona la ta' bhung-sambhung mangkè abhidhâ du'a. Karena panitia tettep èngghi ngèrèng. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi. Malem samangkèn masjid ka'dinto mabâdâ acara pangajiân peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika para rabu membahas tentang Maulid Nabi, berarti kita berbicara tentang sebuah harapan akan terjadinya perubahan kepada arah yang lebih baik. Mengapa demikian? Karena dhimèn nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto ghi' ta' lahèr, kabâdâ'ân ka'dinto sapsop salsal ta' katemmo kadhi ponapana. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto para rabu sampè' adhâbu bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto, nalèkana Nabi Muhammad ghi' ta' lahèr, èsebbhut ala syafa hufratim minan nar. Bâdâ nèng è ghir-pèngghirrâ jhurâng naraka. Artèna tapalèsèt sakonè', nongngep. Nongngep. Tapè ternyata kalabân bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ternyata ghulâ bân panjhennengngan ada harapan besar, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpasalamet dâri naraka, bhâkal maso' ka sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Maka jangan pernah heran mènabi peringatan Maulid Nabi ka'dinto diperingati sampè' tadâ' bâktona, tadâ' bulânna. Bilâ'â saos kaulâ bân panjhennengngan memperingati Maulid Nabi, kong-langkong kaulâ mangghi'in sèttong kabiyasaan sè ta' biyasa. Kapan? Taon mangkèn, bu-ibu saghâmè'. Mènabi taon-taon dhungadâ'ân ta' saramè mangkèn orèng amolod. Tapè taon bu-ibu saghâmè', Masya Allah, luar biasa. Ka'dinto para rabu èngghi nèka, tella talambas ka bulân Mandiwal. Bhender? Nèka bânnè nèng è Madhurâ malolo. Nèka bânnè nèng Karduluk malolo. È Jhâbâ dân kaulâ ghi' pagghun. Ghi' bâdâ'ân onjhângan molod. Lah, ini ada apa sebenarnya? Lah, ghânèka kaulâ mèkkèr. Mungkin dari carut-marutnya kabâdâ'ân, salbuddhâ kabâdâ'ân, salsalla kabâdâ'ân, kalabân bâdâna peringatan Maulid, berarti èpabâli ka asal, ka habitatnya, lahirnya Nabi akan membawa kabar baik ke depan. Amin. Mandhâr sajjhâna bhâghus ka bingkèng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan dhimèn sering mendengar cerita bahwa kaum-kaum ka'dinto para rabu ghi' sebelum Nabi Muhammad lahir èsebbhut jahiliyah. Kan betul? Jahiliyah. Jahiliyah nèka berarti orèng bhudhu. Bhudhu ponapa? Bânnè bhudhu otak sènga'. Bânnè kèng polana pèt bhudhu-bhudhu nèkana bânnè. Orèng lambâ' èkoca' jahiliyah nè sènga' la ter-pènter. Dâri pènter sampè' bhudhu. Maksodda dâremma dâri pènter sampè' budhu? Dâri pènter sampè' cerdas, dâri cerdassa sampè' tèngkana mirip rèng budhu. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè sango sè berrâ' sareng Allah. Tello'. Nabi Muhammad èberri' sango. Sèttong, "Khudzil afwa." Nyapora'a bâ'na Muhammad. Dua, "Wa'mur bil urfi." Marènta'a bâ'na kabhâghusân Muhammad. Tello', "Wa a'rid anil jahilin." Berpalinglah, mèngowa bâ'na Muhammad dâri orèng-orèng sè budhu. Ghulâ acarèta bab nga' nèka. Ghellâ' ghulâ morok tentang masalah kedermawanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto Nabi Muhammad ka'dinto èrabhuwin sareng Al-A'rab, orèng Arab pedalaman. Rèng nong-nong toklettak. Rata-rata ka'dinto para rabu, bila berbicara tentang A'rabi ka'dinto, A'rab ka'dinto, rata-rata tèngkana nè-bânnèyan. Contoh, bâdâ orèng pedalaman maso' ka masjid, la pas majjheng, pas akemmè. Ka'dinto sareng para sahabat langsung èpènthonga. Èpènthonga. Kanjeng Nabi adhâbu, "La tuzrimuhu, ay la taqta'u anhul baul." Sènga' la tuzrimuhu. Azrama yuzrim ka'dinto, izram ka'dinto megghâ'. Megghâ'. Dhâddhi, jhâ' pegghâ'. Dhâddhi, la tuzrimu. Sènga' jhâ' pegghâ' kemmèna jârèya. Sènga' pamarè jârèya. Dina engko' sè ngurus. Ternyata Nabi Muhammad pas entar ka sè akemmè nè. Pas adhâbu, jâ, "Masjid nèka ta' pantes dhâddhi kennengnganna pakemmèyan. Masjid nèka ta' pantes dhâddhi kennengnganna pakemmèyan." Ghun sanèka. Dhâddhi, bânnè pas Nabi Muhammad pas penthong. Bhâjhendhâr. Dhu jhâ' nèng masjid akemmè. Tapi ternyata Nabi Muhammad, masjid nèka ta' pantes kennèng ghâbâyna pakemmèyan. Lah nèka ulama sè adhâbu sapanèka. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad nèka ngèdinin sahabat menthong A'rabi sè parappa'na akemmè nèka. Apa yang terjadi? Sèttong bhâkal kamoso, nomer dua, kemmèna jân jâr-kalajâr. Karena mon èpenthong sè jelas, jâr-kalajâr, sakemma berkah, kemmèn ghi' ta' marè. Dhâddhi, soro pamarè ghâllu kemmèna, pas akemmè maampos nèng masjid ghânèka. Dhâddhi, carana nyoccè'èn, bânnè pas nyoccè'èn sè masjid, nyoccè'èn nèng daerah sekitar kemmè ghânèka. Ngerti? Paham, ghi? Itu loh. Lah, A'rabi nèka para rabu sèttong bâkto pas ngoca' sapanèka ka Nabi Muhammad, "Poko'en ghulâ mènta'a ka empèyan Muhammad. Poko'en ghulâ mènta'a ka empèyan Muhammad." Nabi nèka èkoca' mènta'a nèka, mènta ka Nabi Muhammad nèka. Sampè' èkèpè'aghin ka kaju berduri. Lah, Nabi Muhammad nèka ngangghuy salendang. Salendang sèra èrampas, paghi' ècekkaèkaghi ka lè'èr. Nèka. Nèka kan tèngkana rèng budhu, nè. Lah, Nabi nèka berpaling dari beliau itu, bânnè pas males kalabân bânnya' nga' nèka. Bânnè pas males kalabân kajhubâ'ân. Mon kèng males kajhubâ'ân Nabi Muhammad, woh, ta' marè. Sapa sè alabân Nabi Muhammad? Mon kèng ngocol aslina. Torè, saya mau bercerita, ikuti cerita berikut ini. Cora' ta' tè nyaman, yo. Mon rèya bâk nyaman, yo. Tes, tes, tes. Cora' nyamanan. Kaulâ acarèta. È bâktona anu ka'dinto para rabu, sèttong bâkto, bâktona masana Nabi Muhammad. Bâdâ tokang gulat. Jhâ' sakènga ghi' masana Mike Tyson bâdâ tokang tinju. Ta' toman kala. Ghun ta' sampè' saronde la ma-KO orèng. Sèttong bâkto ka'dinto langsung menawarkan tantangan dâ' ka Nabi Muhammad, nantang Nabi Muhammad. Pangoca' sanèka, "Empèyan Nabi?" "Bâ, èngghi, anapa?" Torèna jhâ' akèkèdhâ bân ghulâ. Torèna jhâ' akèkèdhâ bân ghulâ. Kèngèng terro mantèngaghi empèyan ghulâ. Èntero tawa wat-kowatna orèng sè èkoca' nabbhi nèka. Nabbhi Muhammad nèka, pas sapanèka. Empon tinggal nyarè moso laèn. Bâtorè Muhammad, masa' sampèyan ta' bângal, jhâ' la nabbhi, can nabbhi kowa. Tapè Nabbhi Muhammad pas adhâbu sanèka, "Ghi torè mon cè' maksana." Lho, ka'dinto para rabu ngocol aslina Nabbhi Muhammad. Aghulât èngghi, bhântèngaghi, Pak. Èbhântèngaghi ka'dinto. Èpalabbu ghentang nè, sè moso ka'dinto. Sampè' tengnga'na ka'dinto kregghân. Pangoca' sanèka, "Muhammad, kaulâ molaè odi', kaulâ molaè dhâddhi atlit," cè' sakèng. "Kaulâ molaè dhâddhi atlit, kaulâ ghi' ta' tomanè bhântèngaghi orèng, kaulâ. Ghun mangkèn nè. Ghun mangkèn nè. Empèyan bângal abhântèngaghi kaulâ. Sampèyan satu-satunya sè pernah abhântèngaghi kaulâ, Muhammad." Wo, masyhur nè. Anapa ma' masyhur? Masyhur sanèka. Ternyata Muhammad ro makè la sabbhâr mes-lemmes. Mon kadhung ngocol aslina, èbhântèngaghi makè rèng kowat èko. Dhâddhi masyhur, jhâ' Nabbhi Muhammad nèka kowat, Nabbhi Muhammad nèka angko, Nabbhi Muhammad bisa abhântèngaghi orèng. Pas akhèr Nabbhi Muhammad bânnè pas ngoca', bânnè pas adhâbu sanèka, "Iyâ, jhâ' engko' la sala." Bânnè sanèka. "Iyâ, jhâ' rèng engko' la ta' endâ', paghi' èpaksa bhântèngaghi bân engko'." Bhunten. Apa dhâbuna Nabbhi Muhammad ketika dipuji? Nabbhi Muhammad angko, Nabbhi Muhammad bisa abhântèngaghi orèng. Sè kalowar dhâri Nabbhi Muhammad pon ma, "Laisa syadidu bisur'ah. Innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko nè bânnè orèng sè kowat abhântèngaghi orèng. Orèng sè angko nè orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Allah. Ta' nemmo. Ta' nemmo. Berarti ngampet nalèkana peggel nèka berrâ'ân bân abhântèngaghi orèng. Kan sanèka kan? Ngghi, bhender. Dhâddhi orèng abhântèngaghi orèng rowa dhâmmang, tapè mon ngampet nalèkana peggel, berrâ' rowa, kè. Berrâ', berrâ'. Asam lambung rowa mon ètorot. Bânnè ghun asam lambung rowa. Ta' patè ngèdhâ tèdung. Tapi Nabi Muhammad tidak seperti itu. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, sampè' Nabi Muhammad bânnè kèng pas ta' angko, angko. Mon kèng jhât ngocol aslina, iyâ ta' ngocol aslina Nabi Muhammad. Èla sala malolo. Èla salaè ta' ambu sakalè Nabi Muhammad. Sampè' Nabi Muhammad ka'dinto dicemooh, dicaci maki, bahkan bâto ka'dissa' dhâri attas ghunong ka'dinto sampè' èghuluwaghi sapanèka, kèng pojhur, ècekka', èpacekka' bân Malaèkat Jibril. Iyâ, jhâ' sakèng Musleh sè bâdâ è bâbâ, iyâ pèpè' pon, ka. Berapa kali Nabi Muhammad itu mau disakiti? Iyâ, kèng èberri' informasi kaadâ' sareng Malaèkat Jibril. "Nabi, ajunan èracona, ghânèka sè aracon rèng binè' ghânèka." Dhâddhi èkabâlâi. Tanya'aghi sareng Nabi Muhammad, "Lerres sampèyan aracona ghulâ, ghi?" Pas sè binè' pas ngoca', "Èngghi, kowa." "Anapa sampèyan ma' aracona ghulâ?" Ternyata pas ngoca' sè binè', "Kèng terro onènga aslina Nabi napa bhunten sampèyan?" Mon asli Nabi, enten ta' kèra matè. Mon ta' Nabi, matè sampèyan. Sanèka can sè binè' nèka. Jhâ' arapa jhâ' èyettès kapènterranna ma' pas maèn con-raconan. Mon ghulâ jhâ' tes-tes kè, ngabuk colo'. Wis aomommaghi masjid. Bengko jhâ' la pola mon Muslim. Dhâddhi tes-tes nga' ghânèka lambâ'. Sekali lagi, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihadapkan kepada satu kaum, dihadapkan kepada suatu masyarakat, komunitas, sè ka'dimma tèngkana nèka atèngka orèng budhu. Maka Nabi Muhammad harus ekstra sabar untuk menghadapi. Nah, kita sè la kadhung ècap bi' orèng lè koca' ulama. Kadhung ècap ulama, berarti kita mengambil risiko. Apa Apa risikonya? Ya, mon ulama berarti warasatul anbiya. Berarti kalau warasatul anbiya, tantangan dan cobaannya tidak jauh beda dari nabi-nabi sebelumnya. Nèka la. Ngerti, ghi? Contoh, mon bâdâ nabi-nabi sebelumnya songkan malolo. Ya, è kèyaè ya bâdâ sè ta' lembâr sakalè la songkan malolo. Bâdâ para rabu nabi ka'dinto dhâddhi rajâ, dhâddhi rato. Èngghi kan bâdâ kèyaè dhâddhi bupati. Bhender? Bâdâ ka'dinto para rabu nabi ka'dinto, ahlina ka'dinto urusan strategi. Ya bâdâ kèyaè ka'dinto urusan strategi. Dan seterusnya, dan seterusnya. Jadi warasa itu, pewaris itu bukan hanya maunya mewarisi man-nyamana malolo. Terros ka sè ta' nyaman, pagghun èwarisaghi kèya. Sebuah konsekuensi logis can bhâsana kana mangkèn. Konsekuensi logisnya begitu. Maka, malem mangkèn nalèkana, sekali lagi, malem mangkèn nalèkana ghulâ bân sampèyan membicarakan tentang masalah lahirnya Ghustè Kanjeng Nabi, berarti kita punya harapan besar ke depan bhâkal dhâddhiyâ lebbi bhâghus. Amin. Sè mon sampèyan ri'-bâri'na ta' man-nyaman, odi'na mandhâr èpanyamana. Èngghi. Na' potona ri'-bâri'na sè ta' nèng bâlâi ro. Sè padâ bân Jailangkung, datang tak usah diundang, pergi tak usah diantar, ghi' ta' èkaposang la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang polè. Ghuru kan Jailangkung nyaman. Ghulâ enga' ghânèka ghulâ lambâ' ghi' buru pinda ka Blumbungan, bâdâ na'-kana' dhâd-ngodâdhân andi' geng. Geng nèka bâdâ tolèsanna, "Rang-rang molè." Èngghi. Bâdâ geng nyamana Rang-rang Molè. Dhâddhi, Rang-rang Molè. Mon ghulâ, pa' kan padâ kèya ghulâ maso' geng kèya, Rang-rang Molè. Saya mangkadhâ umroh ghi' apidato. Kan Rang-rang Molè nyamana. Èngghi, padâ bân Bang Toyib rè kan. Ta' pulang-pulang ro. Èngghi. Ma' bocor berkat asli rè kan. Mon teppa' ka sè ta' asli berkat bâ' mellè è lorong, èkaromen bân nè'-binè' ghulâ. Berarti ta' entar pangajiân rèya. Berarti ghing-nyangghing ka mana rèya. Kèng mellè berkat è jhâlân nèko dhâggi'ân, Pak. Ma' bocor berkat asli. Wis, lanjut. Wis. Nomor dua. Kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn nalèkana memperingati Maulid Nabi Besar, ternyata malem mangkèn yang memperingati adalah keluarga besar masjid, betul? Masjid sè ta' marè nèka. Ghuru ghi' losdung ghuru ghi'. Nèka jâèpon panitia ghi' buru pangarep, samoghâ'â jâèpon èpalastarè Ramadan lè kennèng tarawè'èn. Amin. Amin. Ya amin malolo ta' marè. Mbiyan mon terro anu, ya usaha nyombong. Mènabi terro nganu masjid nèka, usaha ghâghâ masjid nèka. Èngghi siapaghi panitia, apa noro? Edus iyâ. Èngghi kaulâ ghi' nyabâ pèssè. Nèka, dhi kaulâ bâdâ kanto. Maharèna sabâ bi' kaulâ ka, anu, sombhângnga. Para rabu, lah, masjid nèka nandinan. Nandinan. Warisan, roh. Dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Lho, ma' ngoca', ma' dhâbu sanèka, ya, Nabi kan memang ketika dâpa' ka Madinah, kan dua sè èbângon, dunia akhirat. Abângon masjid, abângon pasar. Abângon masjid, abângon pasar. Pasar bân masjid nèka, Pak, dua tempat sè ka'dimma nèng è bhumè ka'dinto bertolak belakang. Bertolak belakang. Masjid panèka ahabbal biqa' fil ardi ilallah. Palèng èkalèburin, palèng èkacinta'ana kennengngan nèng è bhumè dâ' ka ajunanèpon Allah. Nèka nyamana masjid. Bâdâ kennengngan sè palèng èkabâji'in è bhumè, nyamana pasar. Pasar. Pasar bân masjid nèka ternyata dalam istilah lain sama-sama pasar. Sè pasar sè bâdâ è Kantolo ghâruwa bân KPD ghâruwa ternyata pasar dunia. Sè masjid è ka'anto nèka èkoca' pasar akhirat. Sènèngan. Ada memiliki kemiripan. Torè. Mon è pasar tempat kompolna orèng, bhender. È masjid padâ tempat kompolna orèng. Bahkan, dâri sakèng tempat kompolna orèng, cè' èpakona kaangghuy asholat berjamaah bânnè sholat bi-dhibi'ân. Èngghi, kan? Oh, èngghi. Masjid nèka mon èpamapan-pamapan, mon ghun abhâjâng, bâh, imamma malolo sè abhâjâng, iyâ padâ ta' lebur kèya. Dhâggi' pagghun ma' kaènna malolo sè abhâjâng è dâlem. Ma'mumma dâ' sakalè. San lè tanya'aghi, "Bâh, kèyaèna sabbhâr, kamma ma'mumma kèyaè?" Arè bâdâ malaèkat acong è budina. Dhâddhi empèyan dhâddhi imamma malaèkat, kèyaè. Arèya malaèkat iyâ bâdâ, Cong. Arèya, iyâ, jin iyâ bâdâ sè ma'mum kèyaè. Bâh, ma' jin sè ma'mum. Iyâ, mon orèng la ta' ma'mum, nya. Jin. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan, sènga' lho, sanèka masjid è kamarè, kita mempunyai tanggung jawab moral. Jadi, tanggung jawab moralnya itu apa? Kaangghuy bisa memakmurkan masjid sè bâdâ è ka'dinto. Masjid ponapa nyamana? Darul Muttaqin. Masjid sè bâdâ è ka'dinto. Jhâ' panteng dhâggi' mapan ta' mapanna. Mapan ta' mapanna masjid nèka terletak otabâ tergantung nèng makmur ta' makmorra. Bongkowan, eh. Makè la dhâggi' kobâna kobâ emmas. Mon è dâlem dâ' sè ama'mom. Apa? Arowa tako' bâ èentarè ajâm, ta' pas dhâddhi kandhâng ajâm dhâggi'. Bhender? Apa èngghi? Itu yang akan mengisi siapa? Kita. Sampèyan mon niat jhât pas Kanjeng Nabi ngolatè sampèyan è dâlem kabâdâ'ân bhunga, sala sèttongnga jâgâ nèng masjid panèka. Nèka berrâ' nèka, èbângonaghi masjid kan nèka berrâ'. Berrâ'. Mangkana orèng sè entar ka masjid padâ berrâ'. Dhâddhi èbângonaghi masjid nèka berrâ', karena ghânjhârânna berrâ'. Mangkana berangkat ka masjid nèka berrâ'. JJS 3 kilo dâpa', ka masjid 100 meter ta' dâpa'. Hah? Bhender, ghi? Mon terro dâpa'a umumaghi. Èso'ona dâ' ka warga masyarakat Karduluk, kampong napa nè? Reng-perreng, bânnè reng-perreng. Reng-perreng, perreng-perreng. Mon è roma perreng rè panyakèt, dè. Panyakèt apa, dè, ro? Coba perreng nèko. Bhender, ghi? Eh, bânnè nyamana. Ai, matadâ'ân padhi rèya. Kampong reng-perreng, kèng orèngnga ta' patè kerreng. Orèngnga los-alos. Tako' ta' èpamolè ko' marèn. Sadhâjâ masyarakat Karduluk, kampong reng-perreng. Èso'ona asholat berjamaah nèng Masjid Darul Muttaqin, per orèng 100.000. Dhuhur 100, asar 100. Berarti saarè samalem ollè 500. Abisnis bhâjâng. Palèng wah ngoca', korang lèbâr masjid ènom, è. Bângon polè rènom, è. Korang lèbâr masjid bângon polè rènom, è, Pak. Abârâmpa? 100. Binè'an sè haid, arokowan kèya. Ètanya'aghi, "Iyâ, Lè', bâ'na masè haid, Lè'?" "Oh, soccè ghân malem ko' pokè." Soccè ghân malem. Arapa? Soccè ghân pangomoman. Pangomoman bâdâ 100, soccè, Pak. Èdingngaghi. Nèng sosial media, ghuru, è TikTok, è Facebook, ro. Aro ongghuna ghellânon, ghellânon. Aro aghâjâ' kèng cora' maso' akal. Bâdâ orèng pelengngen èberri' 1.000 dâ' iyâ, kamèghil. Èberri' 5.000, cora' lebbek ta' patè kamèghil. 100.000, toju', Pak. Dhâddhi, Pak, maso' akal, ro, yo. Bahwa jhât bhender, al-fulus yuhyin nufus, gitu. Jhâ' pèssè rè maodi' ka jiwa, ro. Ente' kèna. Binè'an. Mon bâdâ kè' lakè' makè jhubâ' kor cè' sogina, ghântheng, iyâ. Aronggi, kowa. Arè ko' ghi' ta' molè, rè. Bâlâkka dâ' iyâ, yo. Ghântheng, bâgi. Apa polè pajhât la ghântheng bâgi nya' pèssèna, kan? Apa, ha? Tambâ ghântheng. Wah, ajâwâb mangkana. Duh, rowet, Bâ', jhubâ' ngabâ-abâ'ân, ayo. Sala jhubâ' bâgi ta' andi' pèssè. Jhân ta' ètolèsa, ka. Waduh, makè bâ' jhubâ', mon bânnya' pèssèna, ro. Coba I love you mendadak, ro. Allah. Kè' lakè'an èdu'aaghi, ter soghi sampèyan, Ka'. Macora ta' patè nyaman parembhâghân, kan. Iyâ, tapè jhâ' rèng binè'an nèka, makè la abhâng-abhâng lambè, ro. Ra-mèra bibir, ro. Lip service, ro. Pas ngoca'a, "Ten, kaulâ ta' patè bhuto ka pèssè." Ta' bisa, pagghun. Èghudhâ dâri dâlem, pagghun leddhu' dâna. Iya, itu kan ndak sadar sebenarnya. Kaulâ atanya langsung dor, kok. Sajân ghântheng mon andi' pèssè. Oh, bâ' ongghuwân la, kan. Wala pola. Èngghi. Wah, nèka rahasia umum nèka. Kèng tapè trè-santrè sè mondhuk è dâlemma Kè Madkur, è Kè Fakih, ta' osa sossa. Santri itu keren. Kalah harta, menang wirid. Kalah harta, menang wirid. La wirid mon lolo dâ' iyâ. Abis sabini, wirid mon lolo. Mon ta' èterraghi bân bâr-lebbâr bi' koy. Èterraghi bân bâr-lebbâr, ta' kèng la pappa'an ta' kaè ongghu. Karna Empèyan rejekkèna pa'-bapa' mandhâr tèngghiyâ bân bânnya' tor barokah. Amin. Èngghi, tèngghâl pon. Dinah ta' arapa, jâ. Mènta soghi, jâ. Ta' arapa. Dhâbuna Kè Kholil As'ad, ghuru. Mon èto pidato, dâremma, jâ. Mon rèng rè'-cerrè' jâ' mènta'an soghi. Pèssèna molaè ta' ter-poter è dâlem malolo. Dhâbuna Kè Kholil As'ad, nè. Kèng mon orèng lambâ' dhuli mènta soghi, pèssèna polana jârèya bisa ajhâlân man-dhâmman. Empèyan sè soghi nèko lagghu' mandhâr dhâddhiyâ paralon. Tao ka paralon? Aèng bânnè èangghuy paralonna, tapè disebar ka mana-mana. Siyah, bisa èkapandi orèng, èsabâ' neng kolam, èkaghâbây irigasi, kaman-kaman. Bhendher? Mandhâr sanèka. Amin. Ya, mon kèran bâ' pagghun jârèya, la doa dicabut. Adu'a dhibi' bhâi. Kèng dâ' romma èngghi, Kè. Saterrossa ghi. Iyâ la padâ ta' tao ghi, jâ' ghi' parpan ta' soghi, makè bâ'-bâ' nè. Èngghi padâ ta' soghi nè, jâ' dinè kon pangarep, ro. Apalah salahnya berharap kepada Allah? Yang penting tidak berharap kepada sesama makhluk. Mon berharap kepada sesama makhluk, rugi karena mereka juga sama-sama tidak punya. Karena sebenarnya yang pemilik hakiki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka hanyalah dititipi sesuatu yang sama-sama tidak punya apa-apa. Betul? San-mèsan ta' andi', torè èdhus sè bâjâlân. Dâmma la. Apa mara panitia, kan ghi' buru soro mènta sombhângan. Waduh, la kaloppaèn. Nèka ghulâ nyombhâng kadâ'. Enjâ' bânnya' rè. Mara todiyâ. Jhâ' ghun nyambit dus, la cè' berrâ'ân. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ya Nabi. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Sekali lagi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Pon. Tèngghâl mellè ajhâlân, kaulâ pidato, man-èman ka bâkto. Lagi. Sè nomer tello', malem arè mangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto amolot, amolot istilana. Bânnè amolot pas padâ bân caca ghâjâ' rowa, amolot lakona colo' iku. Molot polana molod iku colo'. Bânnè, bânnè. Bânnè urusan kan-kakan malolo. Lagi. Amolot panèka para rabu. Esensinya itu adalah hakèkatta ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan amolot malem arè mangkèn. Di samping sè èsebbhut bân dhân kaulâ molaè ghellâ', kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto adalah menghargai terhadap perjuangan. Bukan perjuanganna Nabi. Èngghi kan? Loh, ma' sanèka, kè? Ya, karena kaulâ bân panjhennengngan merasa bahwa kita menjadi orang hebat, hebat bisa dhâddhi nga' mangkèn karena kehebatan kita. Tidak. Sampèyan mellè onèng, kè. Nabi Muhammad itu ternyata mengawal kita itu mulai beliau hidup sampai wafat. Iya. Buktèna ponapa? Sampai beliau dhibi' menyatakan, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Engko' rèya odi', bâktona ghi' odi', arèya bhâghus èkaandi' bâ'na kabbhi. Tapè engko' nalèkana matè, arèya jhughân bhâghus èkaandi' bâ'na kabbhi. Sanèka. Ya, sè jelas, mon beliau masih hidup, yang jelas beliau langsung membimbing para sahabat. Kan betul, kan? Membimbing langsung. Sella wafat ponapa? Ca'èpon, beliau ka'dinto ngoladhi ka amal manossa, ommattèpon neng è dhunnya. Bilâ bhâghus, beliau bersyukur. Bilâ jhubâ', beliau anyo'onnaghi saporana kalakowanna kaulâ bân sampèyan. Allah. Sampèyan ma' ngoca', "Masa' kè? Jhâ' ommatta mangkèn 2 miliar lebbi." Mangkèn nèka lho, orèng Islam 2 miliar lebbi, 2 miliar, 2,4 miliar. Kanto ghi' 25 persen aja. Dhâddhi masa' kè Nabi Muhammad begitu? Ghellâ' non, nèka urusan gaib, Ka'. Jhâ' papadâ bân urusan zahir dhahir, wah. Empèyan ta' osa mèkkèr nèka, ghân mèkkèr malaèkat pencabut nyawa saos. È dâlem saarè kènto bârâmpa orèng sè sobung omor, sè èjhâbu' nyamana. Padahal laèn naghârâ, laèn dhisa, laèn kampong, laèn kabupaten, betul? Laèn kecamatan. Ma' pas matè abhâreng, ma' pas bisa. Arè urusan gaib, kè. Ta' osa bahas, jâ. Sampèyan pas ngoca', "Andi' bârâmpa tanang?" Ma' ghi' abahasa jârèya jâ' padâ ta' tao. Sè pentèng wa' la matè. Biyâ. Ma' kabbhi bâdâ. Jâ' PLN nèka mapadhâm sè Sumenep cè' ghâmpang. PLN mapadhâm sè Sumenep. La pas èkala' posadhâ, èpaghâldhep, dhet, padhâm la kabbhi. Èsèngko' pas èpapadhâm ghân ma' roma tong-sèttong èbâng. Nah, bârâmpa pegawai PLN, mon pas entar ka ma' roma tong-sèttong? Èjhâbu dâ' kassa'. Bâdâ tombol kassa'. Dâsen. Nèka PLN ghâmpang, apa polè malaèkat, yâ? Èngghi, kan? Èngghi. Nèka gaib. Sama seperti ini. Kaulâ bân sampèyan, jhâ', lagghu' mon maca sholawat. Nèka nyaman kaulâ bân sampèyan. Nèka èpangghi bân Kanjeng Nabi. Sèra'an sè lebur maca sholawat. Sèra'an sè semma' ka Kanjeng Nabi lèbât sholawat. Onèng Nabi Muhammad. Onèng Nabi Muhammad. Lèbât dârma. Jadi ka gaib, kè. Jhâ' kacaca, kè. Yo, mon sè ta' gaib enga' Musleh. Musleh andi' santrè samangkèn ta' onèng, jhâ' kadhâng ètanya'aghi bân kaulâ, bâdâ sè asalaman. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'emma, ko'?" Padahal santrè. "Dâri ka'emma, ko'?" "Santrè." "Eh, santrè, Cong, apa, ko'?" "Molèya, ko'." "Iyâ, iyâ. Molèya, ko'." "Arapa, na', ko'?" "Kaka' maso' ma sakè'." Heeh. Padahal jhât kaka'an pegawai ma sakè'. Maso' ma sakè'. Jhârèng jhât pegawai. Bapa'an maso' penjara. Jhât pegawai penjara, ro. Nèka, anu, sekedar ilustrasi, sampèyan mèlè ta' tegang. Kakan berkat jârèya, yo, mèlè ta' la teng-nyeroteng malolo, kan. Wes. Dhâddhi, kaulâ ta' onèng. Tapa'. Bâdâ rèng ngonjhâng, empèyan marè ngonjhâng è kanto. Sè maghi berkat empèyan. Alah, sapa dhi? Sè maghi nèka empèyan. Sèttong bâkto lè 2 bulân entar ka roma. Saè Kè Muslim. Kaulâ la ngejjhit. Ta' enga'. Samènggu bâdâ ta' enga'. Anapa? Bânnya' mowa sè èadhebbhi bân arè. Kadhâng orèng, kadhâng, "Masa sampèyan ta' enga', Kè Muslim?" Sè pernah onjhângan. Adhu, dâ' remma, iyâ. Sè mangkabâlâ ngoca' ta' enga', tako' parasaan. Ngoca' enga', jhâ' ta' enga'. Empèyan sè ngonjhâng kaulâ kassa', Kè Muslim. Hol napa? Kan bân arè holan. Mon enga' kaulâ. Dhâddhi la ta' enga' kèng la, oh, èngghi, èngghi, padahal ta' enga' sakalè. Nèka mon Muslim. Lah, mon Nabi para rabu onèng. Ma' bisa onèng? Iyâ, mon la èkasokanè onèng. Iyâ, ma' wat-magawat sampèyan. Mon la èkasokanè onèng. Jhârèng Allah, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sampèyan sè malolo maca'an ghânèka, palèng apal. "Wa huwa ala kulli syai'in qadir." Mampu, maha mampu. Iyâ, mon Nabi Allah, srèt. Padâna ghâruwa. Sempowa, na'-kana' kènè' èberri' pertanyaan matematika, 50-50. Dua tambah lima, bagi tiga, kali 10, bagi sekian, èpalajâr. Ghun na'-kana' nèng sanèka tanang aku, nèng sanèka. Terros nèng sanèka. Marè pertanyaan, berapa? Tujuh, èko. Mon teppa' ka kaulâ bân sampèyan makè neggu' kalkulator ghi' pelengngen. Marè pertanyaan pas ghi' ngoca', "Bârâmpa pon?" Ghi' kowa ghi'. Ma' pas cerdas ngakènè, mon la èkasokanè dâ' remma. Sama seperti santrèna sèra, Ustadz Adi Hidayat. Sè rusak otaknya, ghuru. Sè ta' patè dhisa, otaknya dianggap rusak. Apal 30 juz, Ka'. Mutqin. Apa mutqin, lè? Tahqiq. Makè dâri budi pakadâ' tengnga terros nèka. Mon sampèyan jhâ' sal-sal dâri budi pakadâ' tengnga-tengnga. Jhâ' la cekka' è tengnga mèyan, kan. Jhâ' ta' kalowar, ta' ka dâlem, cekka' è tengnga'an, kan. Ghânèka ma' yâ molaè kasokanè. Sèra lambâ', Guru. Na'-kana' kènè', Iran, Husain At-Taba'-Taba'i, teman-teman. Sè apal kètab, apal Qur'an, apal hadis, ètes bân ulama sè neng Iran, apal kabbhi. Apal kabbhi, sampè' pelengngen makè sè ngetes ra ghâllu. Kèng mon ter-pènter ghâllu andi' ana', nèser kèya napa? Èpasakola dâmma, ka? Dhâddhi mon bâdâ ghâlluna padâ ta' nyaman kèya. Cè' pagghun teori dhâri Rasulullah sè palèng nyaman. "Khairul umuri awsatuha." Ngala' dheng-seddheng bhâsa nyaman. Ghulâ andi' binè pas cè' raddhin, raddhin ghâllu. Sossa ghulâ. Ama, perawatan, yâ. Binè ghulâ mah andi' lakè ompama. Bâ' lakè ghi' ghulâ lakè ompama. Pas cè' ghondhongnga, ghondhong cè' ghondhongnga. Sossa kèya, yâ. Arampèdhâ bârâmpa ko', Pa'? Sè ghâllu, ra. Sè nyaman ghi' dheng-seddheng rèya, la. Jhubâ' ta' cè' jhubâ'. Jhubâ' ta' cè' jhubâ', ghântheng ghi' ta' patè, ra. Iyâ, ko' ghi' bâdâ nis-manis sè nè' sakonè' ro, rèkan. Dhâddhi, ghâllu, ra, ghâllu, ra. Iyâ. Ayo, artèna napa? Dheng-seddheng. Yâ, ghendheng sara ghâllu, yâ, padâ ruwet kèya. Ghulâ onèng lambâ' ngajhâr è madrasah diniyah, è compo' è dâlemma mattowa. Nomer absenna nèka korang, mon ta' kalèro kana', nomer 10. Sana apalan bi' ghulâ èpangapallaghi è Mrètè, nomer 9 èpanggil, sè nomer 10 la bâdâ è adâ'. Bi' ghulâ, "Bâ ma' noro' mènyo?" "Pagghun ta' kèra apal, Ustad." Langsung manjheng, Pa'. Dhâddhi kita èsoro manjheng, la manjheng kandhâ. Yâ ruwet ki. Ta' langkong. Jhâ' ghir-ghighir rassa ra ghâllu. Tako' kèng jhât bibit, ro. Kèng rata-rata, sè cè' budhuna rata-rata, dheng rata-rata, no, èbhâsa-bhâsaghi. Jujuran, ruwet. Tèmbhâng sè cè' pènter. Cè' pènter nè mon èpaneggu' pèssè bân kèyaèna. Ampo pas ghi' kennèng ngènjhâm è ko'. Mon sè budhu ghuru ajhâ' ètanya'aghi, "Bâdâ pèssèna?" "Bâdâ." "È dimma?" "Ka'dissa' ghi' ta' èbukka' sakalè." Jhâ' ta' sakalè. Ghulâ andi' compo' tong. Binè. Bilâ èpaneggu' pèssè. Wah, wah, ta' lowang sakalè. Makè 5 rupiah ta' lowang. Dhâddhi mon ètanya'aghi, "Dimma pèssèna?" "Ghânèka." "Bâh, engko' sè nyabâ?" "Èngghi." "Bâ ta' èpakalowar sakalè?" "Bhunten." Aro mon budhu, Mbah. Mon sè pènter. Padâ sampèyan andi' ana' cerdas. Orang cerdas itu rata-rata ingin serba tahu. Terro taowa, terro taowa. Penasaran, loh. Dhâddhi mon èberri'in maènan, lekkas rosak. Èparètèlè rowa. Mon sè budhu, yâ serra jhâ' ta' èkamaèn sakalè. Dhâddhi, marè pajhâlân, pajhâlân sènèngnga èrèngkessèn polè. Iyâ, kan? Dhâddhi, la kala' manfaat bhâi, la jhâ' ghir-ghighir. Ghi? Ah, wis, sekali lagi, membangun rohani. Nah, kaulâ bân sampèyan ini ingin berterima kasih atas jasa-jasa beliau kepada kita. Sè berrâ' luar biasa, harta dikorbankan, sampè' Sayyidatina Khadijah soghi orèng, pas ternyata sèdhân kènto, kèra kalambhi napa sèttong napa bârâmpa sè nèka, paghi' bel-tambel, lo. Padahal la tadâ' dhunnyana. Sè èghâbây napa? Iyâ, gini. Èghâbây. Èparèngaghi gini. Èparèngaghi kabbhi, ro, kaangghuy parjuwangan. Jhât Nabbhi ta' toman nyabâ nombang. Ghellâ' kaulâ onèng mèttong, bâdâ sèttong riwayat. Ka'dinto, beliau ka'dinto pernah andi' obâng 90.000 dirham. 90.000 dirham. Bhender, sè ghellâ', 90.000 dirham. Bâdâ orèng aparèng 90.000 dirham. Bânnè zakat, kan ta' ollè narèma zakat. Rèng parèng 90.000 dirham. Mon èkros ka'dinto kalabân rupiah, dirham Uni Emirat Arab, Pèssèyan 410 juta 640 èbu. Berarti setengah M. Èsabâ' è attas steker. Ta' èpakadâlem, coba è attas steker. Coba empèyan mon andi' bâdâ rèng aberri' pèssè setengah M. Èsabâ' kamma bâ'na? Hah? Bânnè pas sambung sangsung ya, èsabâ' ka bank bân empèyan. Ètampè. Èpadâlâ èpajhijhip, ghuru. Mon parlo èsteples bân empèyan. Mon nèka bhunten, èjhâlâkarraghi. Èjhâlâkarraghi. Akhèrra, sèra, akhèrra beliau ka'dinto pas anu, atèna ka'dinto ca'èpon, atèna ka'dinto bâk condong ka pèssè nèka. Sè 50.000 dirham, bâk condong. Karena bâk condong ka Nabi ini dhâddhi cobâ, jân. Dhâddhi ujian. Akhèrra, sareng Nabi èdu'um sampè' tadâ'. Dhâddhi, mon la bâdâ orèng reng-perreng, la ngantang kadhâ' ghânèka, dhuli kabâlâ ka ghulâ. Iyâ padâ terro mèlo rowa. Sampè' ghellâ' ècarèta'aghi, ghulâ maca nè, bâktona moro ghu-lagghu ka'dissa', è compo'. Sèra'a bhâi sè mènta, sèra'a bhâi sè mènta. Bân napa'a bhâi sè èpènta. Ka'dinto ta' toman menolak Ghustè Kanjeng Nabi, pastè. Ma su'ila, ma su'ila illa a'ta. Ma su'ila bi syai'in illa a'ta. Dhâddhi, tidak pernah diminta Nabi bi syai'in dengan sesuatu pun illa a'ta, kecuali pasti memberikan. Apa sè èpènta? Bâghi, bâghi. Dhi, mon empèyan empon. Pon, lè ta' tokar malolo. Dhâddhi empèyan ngangghuy emmas nga' ghânèka, wah, bâdâ rèng mènta. Ma' cora' mapan emmas. Èpènta èngghi nèka. Empon, empon. Empon. Bân ghulâ yakin ta' kèra. Anapa? Laèn potongan. Ta' bisa. Makè ghulâ ta' bisa. Ta' bisa. Pas Nabi Muhammad ghânto mon parappa'na èpèntaè, nah, kan sedih kan? Mon parappa'na èpèntaè Nabi Muhammad, pas kalerressan ta' andi'. Pas adhâbu Nabi, "Aotang ghâllu ghi, atas nama'aghi ghulâ, ghulâ sè majârna." Allah. Berarti ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ bân sampèyan berarti mulai samangkèn, sè mangkèn malem mangkèn ghânto niat menghargai jasa-jasa beliau kepada kita. Bukan hanya ingin menghargai, tapi kita bisa mengambil sebuah pelajaran mengapa Nabi itu diikuti. Karena Nabi itu bukan hanya memerintah, tapi memberi contoh. Jadi memberi contoh lebih diawalkan, lebih didahulukan daripada memerintah. Jadi aberri' contoh ghâllu, buru marènta. Begitu. Mata itu orang. Mon bâ'-abâ'ân kan marènta malolo. Adâ' contona sakalè. Sadhâjâ warga lagghu bersihan è adâ'na masjid, gotong royong. Sè ngomomaghi tèdung. Abah. Yâ entar ka sabâ, orèng ta' kèra entar ka masjid. Bhender? Ghulâ enga', ghulâ nèka andi' ghuru. Almarhum Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, Nurul Jadid Paiton. Nèka pernah dhimèn, yâ, pon. Bâdâ santrè malanggar pas èpamanjheng. Pamanjheng. Kan biyasa kan pamanjheng. Pak Kiai adhâbu ka pengurus, "Kenapa itu kok diberdirikan?" "Melanggar, Kiai." "Sudah, sudah, yang berdiri pulang-pulang sana ke pondok. Biar saya yang berdiri. Ini bukan salahnya kalian, salahnya saya." Abbhu. "Ini kalian bisa seperti ini karena saya ndak menjaga. Biar saya yang berdiri." Huh. Mon ghulâ jhâ' èngghi. Allah. Segitunya. Wah, mangkana beliau kan itu masyhur èkoca' walina Allah, jhâ' rèng nga' ghânèka. Ah, mon Musleh, wali murid. Ta' kèra pas ongghâ ka walina Allah, mon wali murid, abit kok la. Mon parlo mangkèn ghulâ bânnè wali murid pon, wali kompoy. Kan la andi' kompoy ghulâ. Wali kompoy ghulâ. Wah, wali murid, masyaallah. Kèng kobâsa dhâddhi wali kompoy. Bâdâ anu, ro, sih. Bâdâ hiburanna, ro. Ahiburna binè la padâ ngètèk. Omor la padâ towa, kan. Dhâddhi, ya, hiburan kompoy. Dhâddhi, makè napang ro la ètèdhâ bân kompoy. Èkatojhuwi ngek sanèka. Sakit, tapi nikmat. Kan ada memang yang sakit tapi nikmat, kan gitu-gitu. Sakit sebenarnya, tapi nikmat. Kan bâdâ, kan? Ini ana' towa, teppa' kalakon empiyan, kan. Wes, terakhir. Ko' kan la ngoca', Nyè. Ghulâ pangajiân pangara bi' ghulâ èpanyorot marè umrowa. Tapè ghulâ nelpon, jhâ' rèng nèka sè konjhâng bânnè ghânèka, Lora Nurussamsi. Èngghi. Ra Nurussamsi. Beliau ka'dinto orèng Banyuates sè ngonjhâng ka ghulâ. Dhâddhi ghulâ konfirmasi ka beliau. Kadhi ponapa, Kèyaè, terrossaghi abdhina berangkat umroh, Kèyaè? Mangkèn, Kèyaè, abdhina. Tetep maksa, yu. Engko' rè makè apidato ta' sambung la, yu. Kèng ghun la acaca sanèka. Iyâ, jhâ' rèng nyambi orèng 436, kan. Èngghi. Bânnè nyambi orèng nèng sebbis. Dhâddhi mangkèn ka'dinto, ghulâ ghi' marèna ghi' ngurusâ persiapan nèka. Visana bherres napa kabbhi ghâllu, pas anona, nèka marèna ghulâ pas. Anu, nèka ghi' bâdâ sè ta' bherres, yu. Bâdâ sè can sè maburunga, bâdâ sè maso' ma sakè', ghi' ta' patè anu ghi'. Nèka ghulâ dheng-dheng ghulâ pèkkèran diriku rèya. Mara dirimu harus memahami diriku rèya kan. Ghulâ la ta', yè, jhâ' rèng mangkat è lagghu' la mangkat paghi' pidato sè ta' rèng-kèng teppa' ka kèyaè pappa'an ta' kaè rèya. Ngghi. Dhâddhi ghulâ ta' sambung, mangkana ghulâ ghân pidato, tapè ta' sakejjhâ' pidato nè, bârâmpa. 55, sajjhâm korang 5 mennit. Lah, mon bânjâr ghi' buru dâteng. Paghi' kèra orèng sè apidato la sajjhâm korang 5 mennit. Arè mon rèng satèya, yo. Sè bhendher sè sala rowa. Jhâu, Mbah. Dâri kamma? Kamma? Ghândhing. Ghulâ Blumbungan. Ghulâ Plakpak. Marah. Dârma. Ghândhing padâ Songennep, engko' Mekkasân. Ko' la ghellâ' sè dâpa'. Arèya, arè, sè bhendher sala satèya. Arèya lakon orèng satèya, rè. Dhâddhi, sè bhendher sala. Sè sala ngako. Yâ, dinah dâ' iyâ la. Arèya. Dhâddhi pas sè bhendher sala ngalaè ka sè sala. Mangkèn nèka. Arè, lagi gila. Amarèn ongghâ ka ta' panggung, pas ngoca', "Dâ', ghun dâ' iyâ, teppa'na Muslim pidato saghini." Jhâ' rèng ghi' buru dâteng. Aduh. Rèpot, amoso bân ras terkuat di dunia rè. Palestin jârèya biluk kanan. Weh, terakhir ghulâ matora. Sadhâjâ sè hadir ka'dinto, mulai mangkèn ghulâ minta tolong, sempatkan dalam, maaf, Ki, sempatkan dalam sholat, walau setelah sholat, walau Fatihah satu kali. Untuk apa? Untuk keselamatan umat. Karena kabâdâ'ân nèka cora' ta' patè saè. Tèngghi. Sè ancaman bâdâ panyakèt nèka, kejahatan nga' nèka, kejahatan mangkèn. Kan empèyan makè compo' kan la onèng empèyan è Mekkasân, kabhâr napa'an kan èngghi kan? Ghulâ dâlâ todus mon kalowar. Sè, can Mekkasân bâdâ anu, kodhu la marè polè. Can Mekkasân bâdâ nga' nèka, la marè polè. Dhâddhi, torè, ghulâ mangkèn nè konsentrasinya di situ, daripada salamet. Daripada aman. Terutama Madhurâ secara keseluruhan. Karena ghulâ rèng Madhurâ mangkèn. Dhâddhi secara keseluruhan. Ya, mon bisa, sadhâjâna daripada salamet. Amin. Dhâddhi lerres parnyo'onna Kiai Haji Khalil As'ad è dâlem sholawat, mamaosan sholawat, pas ghi' è bingkèngnga ghâruwa. Pas ghi' ètambâi nyo'on salamet dhunnya akhèrat, nyo'on bahagia dhunnya akhèrat. Bes, lerres, lerres. Karena terus terang, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan nèka mangghi'in samangkèn hal-hal yang apa ya, yang agak krusial, hubungan satu sama lain, tokaran para tokoh, betul kan? Èngghi kan? Sè can nèka lebih berhak menyandang nèka, sandiri kan, wuh, ampon. Mandhâr salamet, ah. Mandhâr barokah kabbhi. To-poto dhâri parèngna aman, salamet. Bân ghulâ bân sampèyan malar moghâ ollèya barokana para ghuru. Nah, ka'dinto tegghu'. Karena terus terang, perdamaian, saya ulang, perdamaian dipersaudarakan, itu adalah visi misi Rasulullah sè mulai dhimèn sampè' wafat Nabi, kita lastarè nèka. Jadi harus dilanjutkan oleh kita. Karena memang bur-leburna Nabi nèka matarètan orèng, kan sini kan? Kaum Aus, kaum Khazraj, sè asar atokar malolo, padahal sèttong bhuju' atokar malolo, dipersaudarakan. Orèng Muhajirin bân orèng Ansor sè ta' kennal asalla, kan pendatang Muhajirin. Orèng Ansor penduduk asli. Sè koca' "Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim" karsa. Dhâddhi, ka'dinto memang penduduk asli, penduduk asli dipersaudarakan dengan Muhajirin. Loh, ternyata ketika dipersaudarakan oleh Nabi, pas sara'an bân saudara, ro. Sara'an bân saudara. Buktèna napa? Mon andi' kabhungaan rèng Ansor, bânnè èyanu dhibi', rèng Muhajirin èyanu kadâ'. Sampai diistilahkan dalam Al-Quran, "Wa yu'thiruna ala anfusihim." Jadi, lebih mendahulukan kepentingan mereka daripada kepentingan pribadi-pribadi. Gitu deh. Jadi, rèng Ansor èpakadâ'. Dhâddhi, mon andi' dhâ'ârân nyaman, ghuru dâlla ater-poter, jâng. Enjân rèng Sumenep bân Tèmor, dâlla atel-peddel. Dhâddhi, ater-poter. Pola tèghâl bân pola binè ghulâ, kassa' tako' bhuto kadho. Dâlla èpèlèng-lèng, dâlla abâli ka abâ'na dhibi' polè. Mon nèng istilahaghi nèng è kètab, andi' cèthak embi'. Andi' cèthak embi' pas ngoca', "Tèghâl pola tarètan ghulâ sè kassa' mè' bhuto." Dâlla alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Dâlla abâli ka abâ'na dhibi'. Mon mangkèn makè cèthak embi', èparèngaghi dhâ'ârân ka kèyaè. Ngèrèng kèyaè, kok. Tèghâl, èpalèng-lèng. Ghâruwa bânnè kèng mendahulukan orang. Padâ rèpot kèya la tako' darah tinggi, ghâruwa. Ma' onèng sampèyan, ghulâ secara pribadi mon èberri' cèthak embi' ghuru kadhâng, "Ngèrèng-ngèrèng ajunan." Bânnè kèng ghulâ mendahulukan orang, bukan. Ghulâ la ngètè'. Tako' molè pahajail. Mon lambâ' bhunten, mendahulukan orang lain, pajhât. Mendahulukan kebutuhan orang lain daripada kepentingan pribadi. Mon mangkèn malarat, mon sè bâdâ mangkèn napa? Mendahulukan kepentingan pribadi daripada orang lain. Buktèna, mon abisnis padâ manossana, rata-rata abâ'na padâ ta' endâ' rogi. Dhâddhi, mon abisnis sè pastè hasèl, abisnis abhâreng Allah, karna Allah pastè aberri' hasèl. Mangkana mon abisnis sareng Allah, pas èsebbhut tijaratan lan tabur, dhâghângan sè ta' kèra bâdâ rogina. Paham, ghi? Demikian, pas dâ' ka panitia, abdhina langsunga, anu, ta' nèng paksa, langsunga palèman. Ta' mènabi dhâ'ârin, tèghâl berri' mettana bhâi. Bâ iyâ berkat terro wae. Enten bânnè kèng ta' endâ' ka dhâ'ârna, kèng ajunan saporana, abdhina juga perlu, anu, kan, dân ghulâ ta' toman, apa sih, ta' toman nyè-nganyè apidato nèng Karduluk nè. La ro'-toro' mono. La mangkèn nèka bâk nyè-nganyè ghulâ. Kèng, tapè ghulâ kan bukan tidak hadir, kan. Jatah pidatonya tetap 1 jam, cuma rundown acara èbâlik-tabâlik. Nèka ghi' ta' tahlil, ghi' ta' napa. Dhâddhi, sampèyan jhâ' molè, tahlil lu, yu. Heeh. Sakalangkong, dhâr-bhâjjhrâ sampèyan, èdu'aaghi bârâ' bi' ghulâ è Mekkah Madinah. Bhunten, èsto, èsto, èdu'aaghi bi' ghulâ. Dhâr padâ ta' kahajat. Ghulâ dhâr ta' kaloppa'ana. Dhâggi'ân, bâi, kan dhâr ta' kaloppa'ana. Èdu'aaghi dhâr ta' kaloppa'ana. Kan dâ' orèng kan andi' sifat loppa'an, yu. Mandhâr ta' kaloppa'an, ghi? Ghulâ dâpa' ka Madinah, èdu'aaghi bi' ghulâ. È astana Nabi, è Raudhah. Insyaallah, insyaallah. Ghi. Aku mau pulang dulu. Ghi' akas-rèngkas è roma. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.